Nyob zoo na, hnub no yog vas thiv na, As Teb Lim los saib tais laus na. Hnub no As Teb Lim los saib tais laus na, tais laus muaj maj muaj, muaj paj dok maib ntau ntau heev na. Teb Lim, mas, coj tais laus los de maj muaj tom no. Vaiv, lawv ib lub ntag. Wow, koj los dab tsi ntawm phov na, nqa rau phov. Ok, nqa de de tod. Vaiv, ntau ntau khais li. Wow. Yog ntau haib lawm li. Hnub no vas xaum na, vas thib 15 lub 3 hlis. Ob dok maib los. Teb Lim los saib tais laus na, los txog pom tais laus cov maj muaj mas ncig txi ncw tiag tiag. Txi ncw tiag tiag na. Cov no yog maj muaj toj xwb, twb cog no tau li peb xyoos ntau plaub xyoos no lawm, xyoo no txi ncw kawg kiag. Hello, hi, deb mas koj nyiam lub twg? Au lub no xwb, koj na, au lub me me xwb. Cov no tab tom yuav pib daj yuav pib siav cov no na. Twb pib daj ho los yog tsis tshav ntuj kub xwb mas twb pib daj me ne. Teb Lim tus aib no hlob Teb Lim ib xyoos ntau nkaus na, tam sim no Teb Lim tseem loj zog na Teb Lim tus aib no na. Yog Teb Lim, koj noj mov qab qab ne. A lub koj nti lawm a. Nyob zoo a lub, hnub no thaij video, hnub no hais nyob zoo rau hauv video no. Hais nyob zoo. A lub, ntsim qhov muag ntag, tsob kov cov ntawm koj thiaj tsis ntsim qhov muag na. Hla tsis tau tus pas no los hla ua tiag ua tiag. Wow. Koj yog de txiv maj muaj los? Soj suav soj muaj tsawg lub lawm, ib ob peb plaub tsib. Khaws cov qub qub koj xwb. Yes. Nqa los rau koj tus aib thiab. Ib ob peb ntag. Wow. Give it to me. Okay. Oh, it's fall down there. Take it. Ne, haib os, ob lub nkaus ntag. Hnub no phub cua zoo kawg na, cua hliv lawm xwb. Cua hliv lawm thiab ho tsis tshav ntuj thiab, tshav ntuj dog dig me ntsis me ntsis, tab tom xis xis nyob. Ntawm no yog ib lub vaj nyob rau pem lav 52 pem no yom, nyob ntawm lawm lav 48. Ib puag ncig no sab nram qab sab nrad ces muab cog nim no txiv tsawb los kab tsib qos los mus rau puag sab tom no. Sab tod yog ib qho chaw thaiv yug qaib thiab muaj ib lub tsev nqaib rau sab tod. Ntawm no yog ib lub xeem rau qos na, rau qos yuav mas tuaj heeb, ob xyoos ntawd los ces yuav mas tuaj heeb coj los tso rau ntawm no thiab. Ho yog ib lub hoob xim loj nyob rau ntawm no na. Tab sis mas li hais peb cov me nyuam mus nyias nrhiav nyias yam nyias noj tas mus ua laj ua kam ua hauj lwm li ces tsis muaj leej twg los npaum li hais lub hoob xim no ces muab kaw cia lawm xwb ntu no yom. Yog li tias leej twg ho xom cai ho muaj txhu xim es yuav tuaj xauj xim los yeej tau na, yog tuaj xauj xim los yeej tau tag nrho. Ntawm no yog lav 48 ntawm no. Ok, pais lauj. Nyob ntawm lub vaj no muaj ntau tsav ntau yam, muaj paj, doj kab pas, muaj txiv hmab txiv ntoo na. Ok, sib ntsib nej li no na, bye bye.